filtros, no es fácil acceder a sus filtros y no lo limpian. Entonces, todo eso va a contribuir a esto. Entonces, cuando se les daña la lavadora, no quieren pagar un servicio técnico, no quieren pagar, quieren un buen técnico, pero no quieren costear un buen técnico. Entonces terminan pagando el técnico por allí que les cobra más económico y les dice que le engrasa esto, le echa grasa, y ya les hizo el trabajo. Le cobra más económico, pero ya les hizo el trabajo con eso. Entonces es importante que tanto el usuario sepa como el técnico que en 6 meses ya esa lavadora saldó la deuda que tenía con el dueño. Porque sacando una cuenta de 30 kilos semanal de ropa con una persona, le gasta suficiente como lo que gastó en un equipo de lavado. Cada año hay que hacer el mantenimiento a las lavadoras. Cada año. Es lo que el fabricante indica. Pero, como les digo, va a depender del usuario, porque hay usuarios un poquito más descuidados que otros. Y entonces va a depender de eso. Y también de cuántos usuarios tenga la lavadora, porque a veces tienen un montón de usuarios y cuando llega el momento de hacer una reparación, nadie lo quiere hacer. Entonces, este tipo de lavadora tampoco es muy económica que digamos, y sobre todo este motor no es económico. Este motor es más o menos costoso. Este motor es costoso. Y ustedes lo ven así pequeñito y todo, pero este motor es costoso. Y este tipo de embobinado lo han visto, como les digo, en otro tipo de vehículo, digamos, de vehículos que traen motores eléctricos. Han visto este tipo de embobinado, un poco más compacto quizás, pero hay en todas partes van a encontrar este tipo de motor, en todos lados. Y otros motores que obviamente son el mismo principio de este motor, pero son mucho más grandes porque son para mucha más potencia y muchas otras cosas. Obviamente ya estamos hablando de palabras mayores, pero este tipo de motor es el futuro, va a ser el futuro, porque en todas partes vamos a encontrar unos tipos de motor así. En todos lados nos vamos a encontrar motores así. Con estos motores hay que tener cuidado. Cuando nosotros vamos a hacer un mantenimiento de un equipo, preferiblemente no tocar esta zona, a menos que esto lo requiera, como en este caso. Pero por lo general no tocar esta zona. He visto motores que han estado heridos en alguna parte porque algunas personas lo abren, le sacan el motor y son muy descuidados. Por ejemplo, con este destornillador pueden perforarlo, y que le ha pasado a muchos. Sí funcionan, pero siempre va a tener un escape de corriente en ese aspecto, un escape de corriente. Y por ejemplo, acá no es fácil acceder a sus filtros y no lo limpian. Entonces, todo eso va a contribuir a esto. Entonces, cuando se les daña la lavadora, no quieren pagar un servicio técnico, no quieren pagar, quieren un buen técnico, pero no quieren costear un buen técnico. Entonces terminan pagando el técnico por allí que les cobra más económico y les dice que le engrasa esto, le echa grasa, y ya les hizo el trabajo. Le cobra más económico, pero ya les hizo el trabajo con eso. Entonces es importante que tanto el usuario sepa como el técnico que en 6 meses ya esa lavadora saldó la deuda que tenía con el dueño. Porque sacando una cuenta de 30 kilos semanal de ropa con una persona, le gasta suficiente como lo que gastó en un equipo de lavado. Cada año hay que hacer el mantenimiento a las lavadoras. Cada año. Es lo que el fabricante indica. Pero, como les digo, va a depender del usuario, porque hay usuarios un poquito más descuidados que otros. Y entonces va a depender de eso. Y también de cuántos usuarios tenga la lavadora, porque a veces tienen un montón de usuarios y cuando llega el momento de hacer una reparación, nadie lo quiere hacer. Entonces, este tipo de lavadora tampoco es muy económica que digamos, y sobre todo este motor no es económico. Este motor es más o menos costoso. Este motor es costoso. Y ustedes lo ven así pequeñito y todo, pero este motor es costoso. Y este tipo de embobinado lo han visto, como les digo, en otro tipo de vehículo, digamos, de vehículos que traen motores eléctricos. Han visto este tipo de embobinado, un poco más compacto quizás, pero hay en todas partes van a encontrar este tipo de motor, en todos lados. Y otros motores que obviamente
Son el mismo principio de este motor, pero son mucho más grandes porque son para mucha más potencia y muchas otras cosas. Obviamente ya estamos hablando de palabras mayores, pero este tipo de motor es el futuro, va a ser el futuro, porque en todas partes vamos a encontrar unos tipos de motor así. En todos lados nos vamos a encontrar motores así. Con estos motores hay que tener cuidado. Cuando nosotros vamos a hacer un mantenimiento de un equipo, preferiblemente no tocar esta zona, a menos que esto lo requiera, como en este caso. Pero por lo general no tocar esta zona. He visto motores que han estado heridos en alguna parte porque algunas personas lo abren, le sacan el motor y son muy descuidados. Por ejemplo, con este destornillador pueden perforarlo, y que le ha pasado a muchos. Sí funcionan, pero siempre va a tener un escape de corriente en ese aspecto, un escape de corriente. Y por ejemplo, acá